never hugsa Johnny Arga. Johnny heard you lay. Okay, okay. Við erum í tjallu, við erum hlýna loftkastalunum og við erum að fara að horfa á Sindri Sigþórsson að skeita. Við erum búin að vera að skeita aðeins, þess vegna ég veit ekki, en þú veist, við erum að fara að horfa á hann að skeita og... Já, við erum að fara að horfa að skeita og sjá hvert að hann, þú veist, detta rossinu eða eitthvað. Halló, við erum hér með Sindri Sigþórsson. Hvað ertu gamall? Ég 12. Að vera 13. Hvernig áttu ammæli? Eftir, býttu, ekki 14. nóvember. Veistu ekki hvernig áttu ammæli? Það eftir, skal ég segja þér, Segðu bara nokkra, eftir tværi, eftir, ok, ok, farðu heim eða eitthvað. Ok, hann hérna, komið til að skeita með okkur og hvað skóla ertu í? Ég í Réttarholt skóla. Eitthvað góð spot þar fyrir utan? Já, geðveik. Ha? Geðveik spot. Voice crack. Já, geðveik, já, geðveik, já, geðveik. En áttu ekki að kæristi? Nei. Viltu að hæfi eitthvað? Hæ, mamma og pabbi og vinnur og Andri. Hæ! Hæ! Og einhver, já, shout out to Moha. Get cheesy. En og við ætlum að fara að skeita. Ég vona bara þessi krakki. Nötti. Það verður að hringja mig, heyrðu. Þetta búið, bye! Ef við viljið skeita, þá voru hendi í ruslið. Búin að því.